Cordial saludo para todos, bienvenidos a este último video de apoyo para la última trabajo escrito del grado sexto, ya que terminamos finalizando semestre, terminamos lo que corresponde al año escolar en educación religiosa del grado sexto, terminamos a 31 de mayo, tenemos que tener ya las notas definitivas, nos quedará del 31 de mayo al 15 de junio un espacio pues para los que faltan, se pongan al día, en fin, tenemos controles de lectura, tenemos PFI final. Bien, en este video, en este audio video, quisiera ayudarles para facilitarles el proceso de la actividad 3 de este mes de mayo. Bien, aquí yo ya estoy ubicado en el sitio web, abrí en estudiante sexto y aquí está pues los avances de clase, están todos los contenidos para el grado sexto para los 4 periodos, ahí está todo lo que se requiere saber, están las presentaciones de cada tema. En mi caso, ya tengo abiertos las religiones primitivas, el animismo, el culto a los muertos, el totemismo, el culto a la naturaleza, la magia, el antropoteísmo, que ustedes muy seguramente en casa con más calma las abrirán despacio. Lo que se tiene que hacer es ubicarse, hacer clic sobre algún tema que necesite abrir, haga clic aquí para acceder al archivo y ahí le abre. Yo los tengo abiertos ya acá para facilitar el proceso de este audio, de este video de asesoría. Bien, en el tema anterior era religiones primitivas y habíamos dicho que íbamos a abordar totemismo, animismo, antropoteísmo, culto a los muertos, magia, culto a la naturaleza. Yo lo tengo abierto ahí ya para facilitar acá pues el trabajo de clase. Bueno, la idea es hoy, la vez pasada lo vimos que de todas las religiones vimos 12 aspectos: identidad, fundador, origen y apuntes históricos, ubicación geográfica, doctrina, culto, ética, líderes religiosos, hombre, mundo, Dios y actualidad. Pues bien, hoy nos vamos a detener, pues no una por una, sino quiero decirles que ustedes, de manera ya como mecanismo de autoaprendizaje, como aprendizaje autónomo, ya en casa con tranquilidad, pues ingresan al sitio web y van a ver todas las diapositivas sobre los temas, sobre las 6 religiones. Mire, aquí está: animismo, culto a los muertos, totemismo, culto a la naturaleza, magia y antropoteísmo. Bueno, en cada una de esas religiones, ustedes, por ejemplo, el animismo, van a ver igualmente los 12 aspectos: identidad, fundador, apuntes, origen y apuntes históricos, ubicación geográfica, doctrina, eh, forma de culto, ética, organización jerárquica, concepto de hombre, mundo y Dios y actualidad. Ahí tenemos en este caso del animismo. Igualmente encontrará culto a los muertos, sobre sus 12 aspectos, algún comentario, un texto que le ayudará a leer, cómo acercarse a esa información. Eh, Está el totemismo, igual con sus 12 aspectos. Aquí vemos en la parte derecha: identidad, fundador, origen de puntos históricos, doctrina, forma de culto, ética, organización, concepto de hombre, mundo, Dios y actualidad. De igual manera, en el culto a la naturaleza se encuentran los mismos 12 aspectos que usted puede ir descendiendo. Acá vea, los puede ir viendo, leyendo y apropiándose de los contenidos. La magia, igual puede ir leyendo sobre los 12 aspectos, algunos apuntes que yo he con anterioridad asignado allí. El antropoteísmo, o culto a dioses que tienen pasiones humanas o que tienen forma humana. También trae su identidad, sus 12 aspectos comunes y corrientes, como lo veíamos en el video anterior, y que ustedes muy seguramente allí en casa los van a ver. Ahí están los 6, vea. Está animismo, culto a los muertos, totemismo, culto a la naturaleza, magia, antropoteísmo y aquí al final, bueno, como en este tema,
trae una actividad que viene pues un collage que usted va a formar con estas 6 religiones, lo que usted vio, lo que más le llamó la atención, lo va a armar allí en su casa, puede hacer un collage de recortes o un collage de dibujos según lo que le haya llamado la atención a usted. Y el segundo punto es hacer realizar un ensayo. Y ese ensayo debe tener como mínimo 6 partes. Acá, en el grado, al iniciar el año, en los conceptos básicos, mm, en una de las clases, cuando vimos los conceptos básicos de religión, más bien el proceso de formación de las religiones, hicimos un trabajo al respecto, un trabajo paso a paso, codo a codo entre docente y estudiantes. Lo hicimos despacio, por eso yo lo traigo acá, lo traje acá, ese ensayo que hicimos en su momento, y pues lo manejamos, que dijimos que tenía 5 partes. Aquí en la diapositiva anterior estaba cuál es la estructura del ensayo, título, frase llamativa, delimitación del tema, cuerpo del trabajo, desarrollo o idea principal y desarrollo de la idea principal y conclusión. Esa parte aparece aquí en la diapositiva de enseguida, donde están las 5 partes ya no enunciadas, sino debidamente a manera de ejemplo. Mírela, ahí está, ya se pudo ver. Si dejo quieto aquí el mouse, lo podemos ver de manera mucho más plena. Mire, eh, título que aparece allí en morado intenso, la religión y la historia. Este es el modelo. Usted ya no dirá aquí, sino religiones primitivas, por decir el título. Aquí viene una frase llamativa sobre ese tema, que usted se la inventa o usted la busca y la coloca ahí sobre esas religiones primitivas. Luego viene en color rojo la delimitación del tema o idea principal, la escribe ahí. Luego viene en color azul el desarrollo de esa idea principal, que ahí está el ejemplo para que usted lo vea detenidamente en la diapositiva número 1, que se llama conceptos básicos, lo podrá ver al finalizar esa diapositiva. En la diapositiva número 30 podrá ver detenidamente el texto completo. Viene pues en color azul, como lo dije, el desarrollo del tema. Y finalmente en color amarillo viene la conclusión. Ahí están las 5 partes, vea, morado, verde, rojo, azul y amarillo. Título, frase llamativa, delimitación del tema, desarrollo y conclusión. Ahí está el ejemplo para que usted en casa escriba ese ensayo y lo complemente esta tercera actividad. Pues solo quise de alguna manera señalar el camino a seguir para trabajar esta última unidad, esta última actividad sobre el grado sexto. Seguramente si hubiésemos estado en aula, hubiéramos tomado cada religión por separado, la hubiésemos trabajado viendo algún comentario del docente, ya sí lo abordamos de manera completa, pero porque es el tema general, el animismo, el culto a los muertos, el totemismo, el culto a la naturaleza, la magia y el antropoteísmo, lo hubiésemos abordado seguramente tema por tema para hacer comentarios particulares por parte del docente, pero pues nos toca acomodarnos a las circunstancias actuales que nos ha correspondido. Bien, pues aquí estamos y la idea es que este video les sirva de gran utilidad para profundizar ustedes los temas, este tema que es variado, que tiene varias cosas, ustedes lo miren, lo leen, se acercan a él, si tienen alguna inquietud me abordan el WhatsApp, yo tengo esta inquietud sobre el tema, con todo gusto, pero la idea es que ustedes lo vean y luego hagan la actividad corta, que creo que consta de 2 puntos, si no estoy mal, que es un collage y un ensayo sobre este tema que ustedes han abordado, que muy seguramente lo van a... No se trata de un recorte, de una colcha de retazos, de coger de aquí y de allá, sino que usted, después de de ver estos temas, sencillamente hace una reflexión, un aporte significativo suyo, una reflexión de esas religiones y la registra en un corto ensayo de una página sobre este tema. Agradezco su atención y deseo que este video sea de mucha utilidad para el desarrollo de sus actividades.